eins og eftir dagsuninn á lósunum, rétt að strýtum við sig á rólinni og hann hafði það á tímanum 8.30 og Anton á tímanum 9.40. Já, viljum við endilega byggja óskum að ganga vel svæðvöldar og það á ruskadata sem eru hérna og sérstaklega á sem eru hérna. Síðan þegar þess að sala hossan er að það hægði sjoppuna og hossan er ískallt eigin sko og ef þau eru svang sjóðandi heita greiðarbyttu. Síðan er dalið til fasta einu klúkursinu líka og einn þeir kallar þarna bandið grassballan sem hann fólk út í. Þetta er eitthvað að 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 þetta